dan angin kencang membuat petugas pemadam kewalahan untuk memindahkan api. Jika tak segera diatasi, patutlah dikhawatirkan berpotensi menimbulkan kabut. Sedikitnya 50 bangunan yang terdiri dari rumah kontrakan dan lapak barang bekas di Pesanggerahan Jakarta terbakar. Mobil yang tengah terparkir juga ikut terbakar. Cuaca terik dan banyaknya material yang mudah terbakar membuat api cepat menjalar. Petugas pemadam harus bekerja ekstra keras. Kebakaran ini diduga berawal dari kompor yang ditinggal saat memasak oleh pemilik salah satu rumah. Polisi pun masih memastikan dari mana api ini berasal. Kita akan informasi lainnya, saudara. Selain berbagi, kenikmatan bulan Ramadan tetap bisa dibagi dengan sejumlah kegiatan yang menghubungkan hiburan dan edukasi. Salah satunya adalah belajar pengelolaan keuangan dan investasi sebesar. Suasana atrium Gaya Mall di Pontianak pada Sabtu siang lebih ramai dari biasanya. Pengunjung dihibur rangkaian acara Ramadan bareng trik bayi Pegadaian. Ada yang mengikuti lomba busana muslim, tilawah, hingga ini nih, tembus emas plus bisa sekaligus belajar soal pengelolaan keuangan dan investasi emas, termasuk melalui layanan berbasis digital. Ya, Ramadan bareng trik bayi Dan saudara, demikian liputan siang untuk hari ini. Saya Pedro Kepala. Selamat tidur. Katanya kalau mau jalanin hidup, kita itu harus punya tujuan. Sesuatu yang kita cintai, yang bikin kita nggak akan ngerasa bosan buat jalanin hari. Mungkin ada yang suka sama baju, olahraga, atau yang lain. Tapi bagi aku, ini adalah hal yang aku cintai, yang bikin aku tetap hidup.